tribunál aplika pena multa ba arguidu na'in-rua, inklui arguidu José dos Santos Naimori Bucar, no kada ema ida sei multa ho osan montante 1500 iha segunda-feira ne'e. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi leitura akordaun, deside aplika pena multa ba arguida Armanda Berta dos Santos, hodi selu multa 1500, nune'e mós ba arguidu José dos Santos Naimori Bucar, 1500, no arguidu Mário do Rosário Mesquita Viana, selu multa 1500, husi krime inkumprimentu ba regra kontabilidade partidu polítiku KHUNTO nian, iha sala julgamentu laran, liuhusi akordaun ne'ebé prezide husi juíza singulár Zulmiati Freitas Lesai katak, tribunál halo alterasaun kualifikasaun jurídika husi Lei númeru 15/2023, husi artigu 264, hodi konverte fali ba númeru 2 husi Lei númeru 6/2006, Lei Finansiamentu Partidu Polítiku nian. Tuir defeza husi arguidu na'in-tolu, advogadu privadu Ismael Assunção afirma, dezde inísiu Ministériu Públiku lori prosesu ne'e ba iha tribunál, ho krime inkumprimentu ba Lei Enkuadramentu Jestaun Finanseira ba Partidu Polítiku, ne'ebé mak prevee iha Lei númeru 6/2008, artigu 20, númeru 1, no iha akuzasaun Ministériu Públiku nian lori mai iha tribunál hodi halo prosesu julgamentu. No fim, iha sesta-feira liubá kotuk, iha tiha alterasaun kualifikasaun jurídika husi Lei númeru 15/2023, husi artigu 274, hodi konverte fila fali ba númeru 2, husi Lei númeru 8, husi Lei númeru 6/2008, Lei Finansiamentu Partidu Polítika. Entaun, ho ida-ne'e maka parte defeza sira la iha opozisaun hodi presinde prazu, hodi ohin ba desizaun. Maibé, hanesan advogadu ba arguidu na'in-tolu, atu dehan katak desizaun ida ohin desizaun ne'ebé mak di'ak. Desizaun ne'ebé mak di'ak ba ami-nia kliente sira tanba ho pena ne'ebé maka multa ou suspensaun multa, ida-ne'e hanesan katak atu guarda katak ba futuru. Tanba sira hanesan lideransa polítika ba futuru tenke utiliza tanba, ita bele dehan katak subvensaun públika ne'e. Subvensaun públika ne'e ba osan públiku ne'ebé Estadu transmite ba partidu hanesan organizasaun. Tenke iha relatóriu. Komu la konvém relatóriu, maibé la esplika detalle relatóriu ho nia prova, ohin loron sira mai. Entaun ba futuru katak ho pena multa ne'ebé mak aplika ba sira kada ema ida 1500 dólar, ho koima, ya, 50 dólar, signifika katak ho ida-ne'e sira atu husi ida-ne'e ba oin sira bele aprende ona katak sira bele aprende ona katak saida mak sira halo tenke tuir ona regra ne'ebé mak estabelese ona lei finansiamentu partidu polítiku. Ida-ne'e maka parte defeza katak entende muito bem desizaun ohin boa melhor. No parte defeza sei la halo rekursu ba Tribunál Rekursu, tanba desizaun ne'ebé tribunál hato'o ne'e justu ona ba nia kliente sira. Enkuantu relasiona ho arguidu na'in-tolu ne'ebé mak devolve fali fundu subvensaun públiku ho montante 62000 dolar amerikanu, la iha dokumentu komparativu kona-ba utilizasaun ne'e. Sira devolve fali ona 8000 no 5400 mak seidauk devolve. Maibé arguidu sira tenke la'o tuir prosesu normál, nune'e devolve hotu osan 62000 ne'e. Ami la presiza rekursu, tanba ne'e mak ohin ami husu de'it presinde prazu ba rekursu. Oke. Devolusaun ida-ne'e ne'e hanesan katak, sira na'in-tolu hanesan sidadaun ida. Sin. Tanba akuzasaun ne'e mai ho 62.000 ou 62.000. Sira rasik ho boa fé katak tenke kontribui atu devolve. Sin. Ida-ne'e mak sira devolve tan 8000, sin, hela la sala, hela 504.000. Ida-ne'e mak sira devolve. Devolve, tenke mai devolve tribunál, depois desizaun sai. Desizaun kuandu tránzitu julgadu to'o ona sai, devolve normál, tuir ne'e, tuir hanesan normál. Devolve tuir hotu tenke devolve, osan 62.000 ne'e tenke fila. Maske multa, multa faz parte ne'e katak sansaun ida ba arguidu sira, maibé multa ne'e, devolusaun ne'e, osan Estadu tenke fila fali ba Estadu para hodi. Tuir akuzasaun husi Ministériu Públiku, tuir dispostu iha artigu 236 iha KPP, konjuga ho artigu 19 husi Lei númeru 6/2008, 16 fulan Abríl, kona-ba rejime jurídiku finansiamentu partidu polítiku, dedús akuzasaun no rekere julgamentu iha prosesu komún iha intervensaun Tribunál Singulár iha Tribunál Primeira Instánsia Dili, kontra arguidu na'in-tolu, arguida ABDS, Arguidu JDSNB no arguidu MDRMV, enkuantu arguida ABDS nu'udar líder másima iha Konsellu Lideransa Nasionál Partidu KHUNTO. Arguidu JDSNB hanesan konselleiru no peritu ba iha Partidu KHUNTO. No arguidu MDRMV hanesan diretór ezekutivu ba Partidu KHUNTO, responsavel ba iha prepara dokumentu sira akumula ho ezekusaun fundus iha Partidu KHUNTO ba iha Komisaun Nasionál ba Eleisaun. Portantu, fundus subvensaun públiku ho montante 62.000 dolar amerikanu ne'e la iha dokumentu komparativu kona-ba utilizasaun. Iha julgamentu ne'e prezide husi juíza singulár Zulmiati Freitas, Ministériu Públiku, reprezentante prokuradór na'in-ida. No arguidu sira hetan asisténsia legál husi advogadu privadu Agostinho de Jesus no Ismael Assunção. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.